Nombre, por favor. ¿Cuál es tu nombre? Ñuqap sutiymi María Ángela Quispe Huaraca, ñuqa paqarimurani Chungi llaqtapi, ñuqa kani chaymantapacha. Ya. Imaynata sintikunki chay comparsapi participasqaykimanta chay Chungi llaqtachikmanta? Ñuqa ancha kusisqa tarikuni, chaymi tusuchkani kunan punchaw. Amayá qunqachunkuchu kay takiyninchikta, kay tusuyninchikta, aswanyá kuyaykuchunku, aswanyá tarpuchunku mana chinkananpaq kay sumaq rayminchik. Ah, gracias, Chunguina sumaq wayta. Gracias. Hermanos chunguinos, Chunguinamar. Solteros, solteras. Hoy día definiendo campeón de campeones. Solamente los mejores. Desde el campo recreacional Quillapata caminando. Señoras y señores, se van el saludo característico, señoras y señores, se van la comparsa. Centro Cultural Legendario Nieto de Chunguinamar, ¡fuerte las palmas! ¿Dónde están los aplausos? A ver. Tallaguchi, Tallaguchi. Si no descuento. ¡Woo! Nacional, quinta parte del campeonato. Solamente campeón de campeones. Aquí están los hijos, los nietos de Chunquinamar. Asociación de Ganaderas sí cumple HC, cosa seria. Juega Francisco y con la puta alegría. Voy a lucha bajo una marihuana de una lata. Despedida hasta Guatemala. Centro Cultural Legendario Nieto de Chunquinamar. Que vengan los aplausos a ver. ¡Esa!